Peygamber Muhammed, Allahın selamı hem bereketi üzerinä olsun, hepsi insannarın hem zamannarın en büük insanı, Allahın sevdii hem milionnarca inançlı insanın örnek alacaa bir örnek. Peygamberimiz, Allahın selamı üzerinä olsun, İslamı bütün insannıı uzlaştırmaa hem birleştirmäk için bu dünneyä getirdi. Allahla hem biri-birimizlä nasıl düzgünnük hem uyum içindä yaşayacaamızı bilgilerini verdi. Peygamberimiz, Allahın selamı üzerinä olsun, Kuranı hem Sünneyü hepsi insannık için bir önetim olarak bırakmıştı. İnsannarı Allaha inanmaya, Ona ortak olmamaya hem bölünmemeyä çaardı. Peki biz Peygamber Muhammedin gibi, Allahın üzerinä selamı olsun, bahsettii toplumda mı yaşêêrız? Biz kimin ardına gideriz? Peygamberin Muhammedin, Allahın selamı üzerinä olsun, bizä bıraktıı yoldan mı ilerleeriz? Kıran ayın 10-unda 2022-ci yılda benzeri görülmemiş bir halklararası canlı konferenţiya "Global krizisi. Bizim için Peygamber Muhammed kim? Dooruları lafetmää zamanı."